Roman, ma nüüd küsin sinu käest nende mulke kohta ikki, ma ei jäta jonni. Kas sa tead, mis mulk on? Ei tea. Ei tea. Kas sea tahas mulk olla kunagi? Ei. Ei taha mulk olla. Mulkest, mulgi kiilt oled kuulu? Ei. No nii, nii tamm. Tämpe siis kaeme, mida Viljandi inimes arvava, mis ne mulgi siis kõneleve. Vaat, meil on nüüd seande küsimus, et kun kottal on mulgi maa? Me räägi sama keelt, jah. Aga kun kottel tema on, siin mulgima? Ma ikka räägi sama keelt, jah. Nii, kas sea mõistad? Ei. Mõistad, mis ma kõnele sulle? Ei saa üldse aru. Mis te mulkest arvate? Väga hää. Kun kottel on mulgima? Ootatud nii puinel, mis on mulgima? Kus on mulgima? Jah. Kun kottel on mulgima? Viljandi on see mulgima. Ma kõik ei saa aru täpselt, mis tähed küsib on see. See on nüüd mulgi kiil, mida mea kõnele. Palju... Mulgi kiil, mis on see mulgi? Mulgi see mee mulgi, aga kiil on, mis on? See, mida nüüd mina sinuga räägin, see on mulgi keel. Kas sa oled mulgi keelt varem kuulnud? Nee, mulgi keel on kuulnud, on, aga natukene teistmoodi on see. Aga kuda kõrvale on? Et on ta nagu see on te väiga tõist muudu või on ta ikki sarnane? Soome keel see sarnane, soome keel sama.